Cedhaɣ yemma, ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ. Ruḥeɣ ɣer tmeqbert, kecmeɣ-as-d si tewwurt nniḍen. Yeɛreq-iyi uẓekka-s, ttɛeggiḍeɣ: "A yemma, anda-kem? D kemm a yemma i yi-mmalen iberdan, ayɣer ass-agi tugiḍ ad d-tneṭqeḍ? Ayɣer i yi-teǧǧiḍ? Ayen iɛeddan ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ abrid fiḥel ma tenniḍ-iyi-d. D kemm i yi-mlan akk iberdan n ddunit, d kemm i yi-mlan iberdan lɛali, d kemm i yi-mlan lxir d ccer. Ass-agi tugiḍ ad d-tneṭqeḍ. Teɛyiḍ deg-i neɣ d acu? Ssawaleɣ-am-n teggummaḍ, teggummaḍ ad d-tneṭqeḍ." Walaɣ tilawin d yergazen ɣelben-iyi di leɛmer, sɛan akk tiyemmatin. Nnuɣnaɣ, maca muqleɣ, walaɣ imeẓyanen ddaw-aw s wacḥal ur sɛin ara tiyemmatin, meɛna ṣebren. D acu ara d-iniɣ a yemma? Ad kem-irḥem Rebbi, ad kem-ig Rebbi seg at lǧenna. Werǧin d-mlaleɣ tameṭṭut umi zeddig wul-is am kemmini. Werǧin d-mlaleɣ aɣerbaz am kemmini, aɣerbaz n lḥenna, aɣerbaz n tissas, aɣerbaz n teqbaylit, aɣerbaz n lehhu. Lemdeɣ-d akk ɣur-m ayen lɛali. Awer d-yas wass ad kem-ḥecmeɣ a yemma. Qqaren-iyi-d medden ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i kem-id-yesɛan. Wagi yessefraḥ-iyi a yemma. D wagi kan i yi-d-yeggran d asirem. D asirem i wakken asmi ad kem-id-mlileɣ, ma irad bab igenwan, ad m-iniɣ a yemma, ferḥeɣ yes-m, ttrebga i yi-d-teǧǧiḍ teẓẓa ass-agi deg-i, ad tt-ẓẓuɣ deg warraw-iw, ma yebɣa bab igenwan. Steɛfu di talwit a yemma, steɛfu di talwit a yemma, steɛfu di talwit a yemma.